Merhabalar arkadaşlar. Korg PA800 cihazda arkadaşlar sound problem var. Bozuk çalıyor. Bozuk çalma dediğimiz durum var. Kullanıcı şikayeti bu yönde. Şöyle bir dinleyelim. Evet, duyuyorsunuz arkadaşlar. Başka ritimlere bakalım. Gördüğünüz gibi problem var arkadaşlar cihazda. Ritimler bozuk çalışıyor. Sample'ları bir deneyelim. Bakın hışırtıyı duyuyorsunuz. Duyuyorsunuz arkadaşlar. Bu RAM problemi değil arkadaşlar. Çünkü sadece sample'larda yazma ritimleri değil, fabrika ritimlerinde de problem var cihazın. O yüzden RAM problemi değil. Cihaza bakılacak. Cihaz sahibi bize getirdi cihazını. Sökülecek, bakılacak. Arıza tespiti yapılacak. Arızayı giderdikten sonra tekrar yeni bir video çekeceğiz. Sizlerle paylaşacağız. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Cihazın onarımı yapıldı. CPU board kaynaklı sound problem meydana gelmiş cihazda. Arıza tespitini yaptık. Onarımını yaptık. Şimdi bir test edeceğiz. Birinci videoda gördüğünüz gibi hem fabrikalarda hem sample seslerde, ritimlerde bozuk çalıyordu cihaz. Şu an onarım yapıldıktan sonra evet. Fabrika bölümümüzde, fabrika ritimlerinde soundlandığı bir problem yok. Sample'ları deniyoruz. Evet, sample ritimlerde de bir sorun yok. Cihazın onarımı başarılı. Cihaz sahibine hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Bize danışmadan cihazlarınızdan kesinlikle vazgeçmeyin. Her videoda söylüyoruz. Gene söylüyoruz. Bize danışmadan cihazlarınızdan vazgeçmeyin. Yeni parça almayın. Mutlaka cihazlarınızı, bu tür hatalar verdiğinde cihazlarınız bize getirin. Hepinize iyi ve sağlıklı günler diliyoruz.